сияқты, осы құралымдарға арналған таяқ. Ол өте қарапайым заттардан жасалған. Ол жай ғана труба, өзі құрылғысы ішінде Arduino платформасы. Мынаның ішінде жай ғана включатель кішкентай, және де оның бәрі мынандай қарапайым батарейкадан жұмыс істейді. Және де мына жерде ультрасоник сенсор бар. Енді бір мысал келтіріп кетейін. Міне, мысалға айтсақ, сол құрадан келе жатыр, алдында бір зат болса, осыны сигнал шығарып, сигнал береді. Құрғанбыз, ол деді. Жан, алдыңызда қан бірінде болса, отағыда сигнал береді. Содан кейін қолданып болғаннан кейін, мына жерде включатель бар, оны өшіріп қойға болады. Ол негізінен жай ғана батарейканың қуатын кетірмеу үшін арналған.